Ae silasila pe a faatino le ava o le feiloaiga. A toso mai le falaava, e u ata o le ava i le faigamalaga. A oo mai i le tulafale lea e folafolaina le ava, ona toe liliu lea o le falaava, ona toe u lea o ata o le ava i le nuu talimalo, pe a faatino le ava o le feiloaiga. O le a le suiga lea ua i ai nei? A oo mai le falaava i luma o le tulafale lea e folafolaina ava, ona faaū lea o le iu o ava i o le tanoa, ae u atu ata o le ava i i i le tagata o lo o folafolaina. Atonu o se suiga foi lena o le faatinoga o le ava o le feiloaiga e pei ona i ai. Ia, faatalofa atu Tiatia ma le ifua maia si o tatou atunuu i fanuga lenei nei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi, mai lava i ona ao seia paia ona iu. A faatalofa atu ai le laumua i Wellington i lenei aso pei ona auai mai ai foi i faalavelave faaleaiga. E faatalofa atu ai foi i le na ofoina foi lenei polokalame i le agaga foi o si o matou tinā matua, le tinā ia Sialataua Falaniko Taiao, ia faamaise le agaga o le Atua i le fanau, faapena ona toesea ai le mafutaga. Ia faatalofa atu foi i le tama ia Leleimalefanga Tioata, ia faapena foi le tinā ia Lelevaga Ulufale, ia aemaise foi faatalofa atu foi i le pele ia Noemaleota Sua, faapena foi ia le tinā ia Faafou ma Risati, mafuta mai ina i Polulua. Ia faatalofa atu foi i Aukilani, ia le mafai foi ona aumai ia le fetalaiga ia Silafai Kalolo o lo o feagai ma gasegase o le tino. Faatalofa foi i le tinā ia Sea Faatonu, ia aemaise foi le afioga ia Leasi Faatonu ma le afioga ia Ilmaleota. Ia faatalofa atu foi ia i latou ua mafuta mai Alaska, le tinā matua ia Tai, faapena foi Tutuila, mafuta mai le tinā matua ia Sina, faapena foi Katalina, ia ma le tinā ia Kalala, Australia, mafuta mai foi le tinā ia Makulata, ia faapena foi nisi o le aiga, faapena ona mafuta mai Hawaii, ia ona o le manumanuga i le ta taimi. Faatalofa faapitoa i le tapuaiga foi a le afioga i le Taitaifono o le Fono Faatonu a le Iunivesite Aoao o Samoa, le afioga ia Professor Letuimanuuasina Emma Cruz Vaai, faapea foi le afioga i le Tamaitai Pule Sili, afioga ia Professor Tuifuisaa Patila Amosa, le afioga ia Peseta Dr. Desmond Lee Hang, o lo o faapena e tuua e lana afioga ia le atunuu mo le atunuu o Saina i le aso. Ia faamanuia le faigamalaga a lau afioga, ia faapea foi le aufaigaluega a le Iunivesite Aoao o Samoa, ia ma alo ma fanau a le atunuu. Ia faatalofa faapitoa nai matua tausi, ia faapea foi alo ma fanau a le atunuu o lo o faapena ona mafuta mai se vaega o le kelope aua le polokalame o le talatalaga. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ioe, lea ua faatulima ua e faatalofa le faafeiloai foi le tatou atunuu lenei taeao i luga o le tatou polokalame Viia le Alii. Ta talatalanoa ma ta faasoa mo le mamalu o le tatou atunuu o lo o i luga o lenei polokalame le faasoa talatalaga, ia manaia foi ae faafofoga a mai sau comment i luga o le tatou tautua a o faasoa i ai le tatou polokalame lenei taeao. Manaia la ta faasoa lau susuga o le fomai i se vaega taua lea tatou te tilotilo o lo o tupu pea i le tulaga i faafiafiaga. Tasi lea vaega e tatau foi ona maioio lelei ma tatau foi ona malamalama i ai tatou mea tau ua faafiafiaga, aemaise lava pe a oo ina saasaa le taupou. O le a sau tau silafia ai? Ae e mafai ona tau faasoa muamua le tulaga i le va o le taupou ma le aiuli. Manaia tele ona o le mataupu lea o lo o faapea foi ona lagalaga ai finagalo o le atunuu i luga o le social media i le tulaga foi e pei ona i ai ia le taupou lea na saasaa i le tauvaga o le Miss Samoa. Ia, a o le i agai ta polokalame, ia ua silasila mai le atunuu ua laei le laei o le Toa o Samoa, e ui lava ina malolo le tatou Toa o Samoa, ia malolo faatamalii, ia pei ona ofoina foi lenei polokalame e faamalo atu ai foi i nei alo ma fanau a le atunuu mo le tautuaina o si o tatou atunuu. Mea muamua, a tatou tilotilo i le va feagai ai o le tama ma lana feagaiga. Pei o le a amata se talanoa i le tulaga o le taupou i totonu o le aiga. O le manino ma malamalama o le taupou o le tamaitai o alo o alii maualuluga o si o tatou atunuu. Tofu lava le nuu o Samoa ma lana sao tamaitai, tofu foi le tamalii iloga o le atunuu faauluuluga o nuu ma itumalo ma lo latou sao tamaitai e taua. O le tilotilo i ai i le tulaga o le taupou, a oo foi i le saofaiga a tamaitai, e i ai lona pou i totonu o le saofaiga e nofo ai. O se tofiga e tuuina atu i le itupa o tamaitai e aupito i sili ona mamalu ma maualuga. E taua foi e tatou o le feagaiga, o le ala foi lea ina ua to ai taunuu le loto, ia e tausi, e tausi faifeau e pei o le tausiga o le feagaiga i totonu o le aiga. O le mea uliuli i le fofoga o aiga, o le ioimata o tamatane. A oo la i faafiafiaga a le atunuu e pei ona i ai nei, ua iloga lava le vaega o le malae ma le vaega e saasaa ai le taupou. Se uiga o le, o le, o le faamatalaga, e le soona solia e ni tagata le vaega e saasaa ai le taupou. E faatino le saasaaga a le taupou, a o, o le, o le, o le tamatane po o le itupa o alii, o latou ia e tuuina ai le nafa o le aiuli i faafiafiaga a le atunuu. I le mau foi ma le talitonuga foi a le tatou ia a University pei ona i ai suesuega, o se suiga fou lea i faafiafiaga a le tatou atunuu ua, ua, ua i ai nei. Ae silasila foi Tiatia, e le o mafai ona alofia le tele o suiga ua lofia ai nei le faatinoga o tu ma aga a Samoa. Pei o tatou, a faataitai i se mea fou, ona o tatou e, o le atunuu e fatu upu, o le atunuu e saili mamalu, o le atunuu e saili malo. A oo ina faia se mea fou, ona manatu lea, o se mea na sau ai le atunuu. Ae o le, o le, o le talitonuga, e le talafeagai i le tu ma le aga faa-Samoa, le sōsō o le aiuli pe, pe, pe tagofia le tino o le tamaitai i le faatinoga o lea foi a vaega o le aganuu o Samoa. A silasila foi Tiatia e a foi nei, a tatou faataitai i se mea fou, ona foliga mai lea e avea lea ma mea, lea mea fou, ma mea e pei e foliga mai e manatu ai nisi o le atunuu, o se mea na faavae ai le faaganuu ma le faa-Samoa. O le avatu nai faataitaiga o nai suiga ua matauina i le aganuu e fai ma pine faamau ma lagi soifua o le tatalanoa. O le atonu a e silasila pe a faatino le ava o le feiloaiga, a toso mai le falaava, e u ata o le ava i le faigamalaga. A oo mai i le tulafale lea e folafolaina le ava, ona toe liliu lea o le falaava, ona toe u lea o ata o le ava i le nuu talimalo, pe a faatino le ava o le feiloaiga. O le a le suiga lea ua i ai nei? A oo mai le falaava i luma o le tulafale lea e folafolaina ava, ona faaū lea o le iu o ava i o le tanoa, ae u atu ata o le ava i i i le tagata o lo o folafolaina. Atonu o se suiga foi lena o le faatinoga o le ava o le feiloaiga e pei ona i ai. O le suiga lona lua, ua oo lava i le folafolaina o faaaloaloga, ua i ai, ua i ai ma le faaaloalo o le moa lea ua i ai nei. Ua le taa le paepae po ua moe piilima, a ua faaigoa o le faailoao. Ua alu ai lava la le atunuu i le mea lea o le faailoao. O isi foi suiga ua matauina, o le tulaga lea o le a foi nei, o le suia mai o le niu i le vailulu, sui mai i le apainu, sui mai i le fagu malosi, ua oo lava i champagne ma uaina, ua faapena ona suia na vaega. O isi foi suiga i le gagana o le folafolaga o faaaloaloga, ua avatu le pasese na o le $500, ae ua folafola mai ua 5000. Pei o nai suiga lena e avea ma faataitaiga o se suiga ua avea nei ma suiga ogaoga e pei ona i ai faafiafiaga a le atunuu. Pei ona e silafia foi le taimi a o tulai mai le Sao Faapito e avea ma Palemia o le tatou atunuu. Na i ai foi faalauiloa na o i fafo ma o totonu foi o le atunuu. Sa i ai foi le mea faapea na tupu. Na tamoe mai foi le sogaimiti ma taoto manao e tu le tamaitai Palemia i lona tu. E le i faatinoina e le tamaitai Palemia sa i ai o le atunuu lena tu ma lena aga. Mafua i se a? O lo o silafia lelei e le talafeagai ma le tu ma le aganuu mamalu a Samoa. Pei o se ta faasoa amata lea i lea foi vaega ua ta talanoaina i le polokalame o le talatalaga e fai ma ta faasoa, ma fai ma talatalaga e talatala mai ai le atunuu i lea foi vaega taua o le aganuu a Samoa. Lau susuga i le fomai, ae ta te le i see ese i vaega la ia leaga e fou foi i lau faalogo le tulaga lea faapea i le moa. taa le paepae, o le moe piilima, ae o le moa ua faaigoaina o le faailoao. O le a saoga la le, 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 le o igoa e tatau ona ave i le moa? Manatua foi o upu faaaloalo lava ia e ave i le moa, o le moa vela e ave i ai le faaaloalo o le moe piilima. O le moa mata e ave i ai le faaaloalo o le taa i le paepae na masani ai le atunuu. Ae ua fou le mea lea ua faalogoina ma pei ua agai na avea o se mea na masani ai le atunuu, o le tau o le faaaloalo o le moa, ua i ai ma le faailoao. Lea la ua faaigoa ai le isi polokalame lea ua ou faalogoina i le isi foi Matagaluega, ua faaigoa o le faailoao. E pei foi lele ua fatufatu e tagata fua i mea e vaaia le natura o mea ola, ua fau mai ai i ina ia lea foi vaega o se suiga foi lea i le folafolaina o le faaigoaina o le moa a latou. Lea ua foi nei, ua fai ai i faaaloaloga a le atunuu. Pei ona ta talatala i suiga ia ua i ai nei. A o le a se silafia, fesili tuusao lau susuga i le faiaoga, lau susuga i le fomai, o le a sou silafia e ala ona tatau ona faaaoga la lea upu o le faailoao i le moa? Aua pei ona e saunoa, o upu lava ia na masani mai ai, faalogologo foi i la vaitaimi, o le a e oo mai i le taimi lenei, e alagatatau la ona mo le faalogologo a nai fanau, aemaise o le tilotilo ma le vaavaai e faalautele i ai le tulaga lea. Tele o nai fanau o lea ua folafolaina ia momo o toanai. Tele o nai fanau o lea ua faaaoga i totonu o nai aiga pe a i ai tuufaatasiga a aiga. Ne i te i la ua faalogo le tamaitiiti i se polokalame faapea, ia, ua tou toanai lenei ua i ai ma le faailoa. Sili la le toeaina, o o ia, o le a lena uiga o lena upu? O le a se silafia lau susuga i le faiaoga? I le taiala po o le curriculum o le gagana Samoa i aoga i Samoa i le taimi lenei, e le o faaaogaina ai, e le o aofia foi i totonu o le curriculum le faaaoga o le moa o se faailoao. O lo o ua lagomau mai tiasa ma saga mai apouli ia toau foi o le atunuu ma Ulutaia sa latou mamanuina le taiala ia po o le curriculum o lo o faapena ona aoao ai le gagana Samoa i totonu o aoga, mai aoga amata i aoga tulaga lua, aoga tulaga lua i Universite, e le o aofia i ai le faalagiga lea ua tau i ai e tatou le moa i totonu o le curriculum. Lona uiga afai e le o aofia i totonu o le curriculum o aoaoga o le gagana Samoa, i lou talitonuga e le tatau ona faaaogaina. Se i toe review ma toe talanoaina ma lafo i le atunuu e pei ona i ai le polokalame nei e aumai ai finagalo o le atunuu, ona toe lauliliu lea o le tofa, e toe lauliliu ai ia le curriculum i le isi 5 tausaga o i luma, ona faapena lea ona iloilo e le Komiti o le Gagana Samoa. Ae o le taimi nei, o lea sa ou taitaia le toe review ina o le curriculum i le tausaga lea na tea nei, e le o aofia lava i ai i totonu le faailoao lea, ma ni suiga fou o lo o aumai i totonu o le popolega ne i taitaiseina ai alo ma fanau a le atunuu. Ae pei ona ou fai atu, i le aoaoga lava ia o le gagana Samoa i totonu i aoga i Samoa, ua maea ona faataoto le taiala. Le taiala lea po o le curriculum lea po o le unpacking lea ua i ai nei, o lo o faapena ona faagasolo i ai. Pau lava le mea a matou e fai na o le toe lauliliu, le toe review, a o le mea na faataoto mai e i latou foi sa amatamea i le taimi na uluai tuuina ai le mataupu o le gagana Samoa i totonu o aoga i Samoa e avea ma mataupu aoaoina i totonu o aoga i totonu o le atunuu. Na amata mai le 1984. 1984 na amata ai ona aoao le gagana Samoa e avea ma mataupu i totonu o aoga i totonu o Samoa seia oo mai le tausaga lenei o lo o faapena ona aofia i totonu, pei ona ou fai atu, o le taiala po o le curriculum na mamanu pe na faavae mai e tuaa o le atunuu o lo o faapena ona mulimulitui i ai le aoaoga o le gagana Samoa i le taimi lenei. Pei ona ou fai atu, se i atonu o le isi fonotaga a le Komiti e toe liliuina ai, ia, ona tilotilo lea pe mafai ona faaofi i totonu pe leai. Ae ona o le tu ma le aga a Samoa, o le tu ma le aga faamatai, faatulafale, o le fatu o upu ma fatu o mea fou ina ia ola le gagana, lea la ua sau ai la le upu fou lea, lea ua faaaoga e faalupe ai ma faalagi ai le moa, ae le o aofia i totonu o le curriculum. Lelei, o le a ta oo le ta faasoa i le taupou ma le aiuli. O a tonu lava vaega e tatau ona taoto i ai le vaega lea, i le va o le taupou pe a oo i le taimi e saasaa ai ma le aiuli. O fea e tatau ona aiuli ai le aiuli, le, tam, le, le, le tama? Manaia, a, se i afea muamua le ta faasoa, sa, sa, i le, i le 19, o i le 2017. 2017 lea na fai ai le festival i Guam, Pacific Festival of Arts. Na ou alu e fai ma sui o tatou i le vaega lea o le talafaasolopito. Na foi nei, na fai ai lau fautuaga i le vaega lea a le turisi, pe mafai ona sui mai le upu lea e faalagi ai tatou tamaitai o le tausala. Lea, lea foi e faaliliu ai e tatou le upu lea o le Miss. Lea e fai mai tatou, ia o le vaitaimi o le teuila e fai ai le, tau, le, le tavuaga tausala, e saili ai se tausala o Samoa. Lea la, ua aumai ai i luga le upu lea o le taupou. Taupou lea ua te, ua faa, pe ua faa, ua lilifa i ai, faaaoga ai le, le upu lea o le Miss. Ona e le talafeagai le upu lea o le tausala, pe a faalupe ai tamaitai Samoa i le taimi lenei, i le tatou tu ma le aga. O le, o le i faafiafiaga a le atunuu, aua e tasi lea vaega o lo o faapena ona togi ai internal assessments po o IA a tamaiti i a latou faatinoga i totonu o aoga i Samoa. O le togi i le aiuli ma le togi i le taupou. O le aiuli, e mamao lava i tua. O tua e aiuli mai ai le tagata, le alii po o le, po o le tamatane, po o le tagata lea ua faia le nafa lea patino lea i le taulealea Samoa, faatinoga o lona nafa o le aiuli. E le soona soso latalata i le mea e i ai le taupou. O le aoaoga lena, o lea i totonu o le curriculum. Pei ona ou fai atu, o le curriculum na fafau i le 1984. Ia, na fafau mai e ulu lauao sinasina o le atunuu. Lea la latou te fafauina ina ua ofi le, le, le gagana Samoa e avea ma mataupu e sue le, i suega o le School C. O le School Certificate a le Year 12. Na faaofi i ai le 1990. Le 1990, o le na amata mai ai i ina le faatinoga internal assessment. O lo o i ai i totonu le aoaoga lea, e le latalata le aiuli i le mea e saasaa ai le taupou. Pei ona ou fai atu, e manino lava le vaega o le malae e saasaa ai le taupou ma le vaega o le malae i tua e saasaa ai ma faatino ai le nafa lea o le aiuli. Pei ona ou fai atu, o lo o faataoto manino mai e le Matagaluega i lalo o le curriculum i internal assessment, faapena ona faatino ai le faatinoga lea a lea foi vaega o le aganuu o faafiafiaga faa-Samoa. E pei o se, o le tulaga lena e mamao, o isi aiuli, e a foi nei, e le lata, e aiuli mai tua, e feaeai mai laau i tua o le mea e i ai le, e tasasa mai ia launiu ma mea faapena i tua. E le soona soso i le mea o i ai le taupou, o le aoaoga lena, o lea e taoto i totonu o le curriculum o le aoaoga o le Gagana Samoa, lea sa fau mai le 1984. 1984 tau faaofi le Gagana Samoa e avea ma mataupu aoaoina i totonu o aoga, ae na faatoa pasia aloaia i le 1986. Pei o le tala faasolopito lena o le aoaoga o le Gagana Samoa i totonu o aoga, na mamanu e o tatou tuaa ua saga mai ia pouli, o lo o faapena ona faaauau pea i le taimi nei, e pei ona matou tulai mai ai, e toe lauliliu ma toe review le curriculum i totonu o aoga. Se tu ma se aga a Samoa, tuaiga mea la lea, o le taoto i lalo o le aiuli. Ia, a o le taupou foi. A taoto atu lava la le aiuli, ma tu atu ia ma le vae. Atonu e le o se tu ma se aga, e le o se tu ma se aga o le tatou aganuu Samoa. O suiga fou ua matauina. O suiga fou ua matauina i le faatinoga o le aiuli ma le taupou. O le, pei ona ou fai atu, o se suiga fou lea ua matauina i le taimi nei. A le vave foia la le suiga lea, le faafitauli lea ua aliae mai, ia, leaga lea ua tatou tilotilo ma vaai ua le tagatasi i Samoa, a ua faapea foi ma atunuu i fafo. Ua pei o se avea ma se aga ma se tu, e pei foi lea ua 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 uia ai le faatinoga o lea foi a measina a si o tatou atunuu. Lau Susuga i le Fomai, e i ai nisi o tusitusiga ma nisi foi o i latou faasoa i luga o upega tafailagi, sa latou faasoa i le tulaga i le mataupu lea, i le mea lea sa siva ai le taupou, a, ia lea sa tupu mai totonu o le tatou atunuu. O nisi la i latou faapea mai, e leai se afaina, leaga o le taga, taga a le, a le, a le aiuli. A, e i ai taimi e sivasiva ai le aiuli pei e oso ia mo moge, moge oso foi e. A, e tai tutusa la ma le, ma le aiuli lea alu alu a ae i luga o le, ae i luga o le pou, faapapa paluni, toso mai i lalo lea mea. A, o le isi foi, fai mai, a faatusatusa i tulaga mo faaipoipoga, e i ai le taimi e fai le siva a le aiga, e i ai taimi e o atu ai le aiga, ia tama ua sii le latou tuafafine ma tuu i luga o tauau. A, fai mai loa la, e leai ma se eseesega. O le a sa outou silafia i faatusatusaga o vaega ia o le siva a le taupou ma le aiuli ma mea lea ua faatusatusaga i ai? O le a sa outou silafia i lau susuga i le fomai? E eseese, e eseese, e eseese faatinoga. E eseese ia, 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 ia mea. E ese le saasaa a le taupou lea i lana faaipoipoga i le siva a le aiga. Ese le mea lea e talanoaina i le saasaa o le taupou i saasaaga faa-Samoa e pei ona i ai nei. O le a aumai le upu lea a le atunuu e fai ma pine faamau, e le talafeagai lea i le tu ma le aga faa-Samoa. A oo ina faatino saasaaga faa-Samoa, ona valaau mai laia lea o le atunuu, aua le toia le va. Aua le toia le va. Tatou te ioe ma talitonu o le saasaa a le aiuli e tafitifiti. E tafitifiti i le vaega e faatino ai lana saasaaga. Ae o le taupou, e lē paia lona tino pe a oo i le taimi o faafiafiaga a le atunuu. Lea la e i ai upu i ina a le atunuu, aua le toia le va. Leaga o le va feagai o le tama tane ma lana feagaiga, e le solia, e tapui, e tapu ma faapelepele i ai. O le ala lea o le tau tu pea lava pea o le mau faa-Iunivesite, ona o lea ou te talanoa atu i le taiala o le gagana Samoa aoaoina lea na mamanu e o tatou tuaa i le 1984. Lea la e tau fau ai se manatu e le talafeagai i le tu ma le aga faa-Samoa. Ae ona o suiga o le talutalu fou, ua matauina pea lava pea e pei ona i ai faatinoga i le taimi nei. O le isi vaega a ou tafaasoa i le vaega, a oo ina fai fiafiaga, o le isi lava aiuli ua alu atu lava siva ma le ufua ae la e ta le pea. Ua ou vaai ai. A la e siva, ae aiuli ma le ufua e. Ae ta te vaai atu na o le sogai miti. Ia, o le isi e aiuli lava, ia, pe leai foi se pea. A la e aiuli ma le ufua e. O le a sau tau tilotilo i le tatou, la, ta te vaavaai foi lea i le aganuu a le tatou atunuu ina ia mamalu. A ta fia siva lava, ta te, ia a la foi ta te iloa le mea la e tupu. Faataitaiga, a faapea ni o lota aiga la e fai se faaipoipoga, a la e ta te iloa e tatau ona fai le siva, ia ae o ta alu ma lota ofuae, a la e ua fai le siva, e le tatau la ona ota siva. O le a sou tau silafia i la lea vaega? Ia, ona o suiga lava o le talutalu fou ua i ai nei, ua avea foi le tele o suiga ma ma auala ua le manatu mamafa ai le atunuu, ia nisi o le atunuu, i le mamalu, le taua ma le maualuga o lea foi tu ma le aga faa-Samoa. Pei ua avea lava le lofia o le tatou siosiomaga, suiga ogaoga o le tai faanae ua i ai i le taimi lenei, ua faapena ona oo lava i a tatou measina, ua le manatu mamafa i ai. Le upu moi lava Tiatia e leai se eseesega o le tulaga lena, ma le mea lea e masani ona ou alu atu ou vaai ai i Tutuila, o le faaaoga o tatou ietoga e taufi ai le unu. tatou ie laiti foi ia ua le toe faaaogaina lea e tau e tatou o lalaga, a. Ua ou vaai ai, ua taufi ai umu o nisi o aiga. Ua avae foi e sai ai pou o fale, e teuteu ai maota ma laoa. E lagona i lou tino ma lagona i lou fatu le agaga foi lea ootia, ona o measina mamalu a Samoa, a o lea e pei e foliga mai ua le ano i ai. E i ai le pepa a le tasi o faifeau sa faatino i le University, e le susuga ia Uluailelupe, Uluailelupe Lagaseu Foivaoese Temese. Ua valaau i ai le Atua i le faifeau toeaina. O lana pepa, o le aganuu sa tia. O lo o faapena ona faamatala ai le tele o le aganuu ua satia, ua aga atu i suiga fou o le tai faanai, o le talutalu fou ua tatou i ai nei. I le o le tasi lena tulaga. Ua ou vaai foi i faalavelave e fai i fafo i nei, ma nisi foi o ua tu ma le ofuae e fai ai le faatau. Ia, ia, ia. I le e leai se eseesega ma le tulaga lena, o le siva ma le ofuae. E pei foi lea ua le mamalu ma le talafeagai i le vaai faa-Samoa. Ia, e le afaina a o oo foi ia i latou pei ona e fai sogai miti, ua fiafia e fai le fuae vaepuu ma faapena ona aiuli. I le tulaga lava ia, ia, ua i ai foi le mea foi lele ua pule lava se tafune i le la o lona vaa, ae o le mamalu maualuga ma le taualoa o measina a Samoa, e ao ona puipui malu. Ia. Moni ma faamaoni le saunoaga a lau susuga i le fomai, leaga e tatou te faamemelo i measina a le tatou atunuu e tatau foi ona tatou aputiputi lelei i ai. O fea lava le atunuu tatou te o ai, e tatau lava ona tatou tagofia putiputi lelei. Leaga o mea na tigaina ai tatou matua, matua o matua ua faiilagi le latou folauga. E tatau foi la ona tatou tagofia faamamalu lelei ma fai lelei, ia aua ne i sola. Uiga le tala foi lea, ia aua ne i alu ese le mamalu o lo o i ai le aganuu o le tatou atunuu. Manaia le ta faasoa i lenei taeao, tulaga pei ona i ai ia le tausala. Ona o le ta taimi, lafo atu i lau susuga i le fomai, le a se vaega faamaea ai le ta polokalame ma le agaga faaaloalo lau susuga Doctor? Ia, ou te iloa o le vaega e faamaea ai ia le ta polokalame, o le masalo o le, o le soooga o le ta polokalame, o le a faapena ona sooa ai vaega ia i le vaiaso fou. Ona o lau pepa lea na tuu e fai i le measina, talofa e i le tofa ua tatala i piigasaa. E le i mafai ona folasia le pepa lea ona o lea sa ou le auai i le fono, ona o le o le mai, lavea i le flu. Ae o le, o le, o le, o le pepa lea, o suiga e pei ona i ai nei, ia le tatou aganuu, ua matauina i le taimi nei. A, i le pei o le tulaga lea, ua asu le ava, ua asu faavaitipolo. Pei ona i ai se tasi o pepa i le measina lona iva a le Iunivesite, i lalo o le autū e sui faiga ae tumau faavae, ua faapena ona i ai se vaega o le o pep, se vaega sa taulai ai le pepa, ua asu le ava faavaitipolo. Faaopoopo i ai ma se tasi o vaega, o le tofa ua tatala i inugāpia fai faatasi a matai ma taulelea. Ma le vaega mulimuli, o le talatala o gafa ma talatala o measina ma talatala o faalupega i inunaava i Faletala, ua leai ai ni nifo o isi i le RSA. O le tā faasoa lena i le faafofoga mai a le atunuu i suiga o le tatou aganuu e pei ona agai i ai le tā faasoa. O le tā faasoa lena e taualuga atu ai le tā polokalame i lenei aso, e faaauau i le vaiaso fou mo le faafofoga mai a le atunuu. Ae i ai foi ma le masalo foi o le faafofoga mai, maua se taimi e toe iloilo ai le tā polokalame lea. E i ai se taimi faapitoa e maua ai se avanoa pe 3 pe 25 minute e mafai ona tā faasoa faapea, ae tuu se isi 15 minute pe isi 20 minute e tatala ai le laina se i faasoa mai le mamalu o le atunuu, se i talatala mai le mamalu o le atunuu, ua le o se avanoa tatou te faasoa faatasi ai. Ae ona o le manumanuga o le ta taimi, ia, alofa mai le Atua pulepule tetele ma to mai lagi ana faamanuiaga, faamanuia i si o tatou atunuu, faamanuia i si o tatou Malo, le tapuaiga a le Ao Mamalu ma lana Masiofo, faapena foi Sui o le Fono a Sui Tofia, siiga gasegase foi a le Afioga i le Alii Palemia o le tatou Malo, talosia ia taulu taulu, faafoisia lona malosi, faapena foi ia le tapuaiga a le Kapeneta, ia ma le mamalu o le Palemene filifilia o si o tatou Malo. Tainane foi, tupu ma ee o le atunuu, matua tausi o lo o faapena ona faataotolia i gasegase o le tino i totonu o maota, ia faapena foi tulatoa ma tulamalae, tainane le loaloa o Samoa. Ia, faamanuia foi le Atua a o alo atu fanau i le suega faaiu o lenei tausaga, ia maua pea le poto ma le atamai, aua le lumanai o aiga ma le lumanai o Samoa. Faatai lea ma se leo, manuteleina toe taimi o lenei aso, soifua ma ia manuia. Momoli atu le agaga faafetai tele lava lau susuga i le faiaoga, lau susuga i le fomai, tulaga o le polokalame o le talatalaga. O lenei polokalame ua faaigoaina o le talatalaga o le tatou aganuu. Ia, matagofie le faasoa, manatu o le a toe la tulituli o le tatou atunuu, vaega e tolu ia ua aumai lenei aso, ia ua taliga foi fialogo ia le taua o nei polokalame ma le taua o le faasoa o lenei taeao. Alofagia e le Atua o lo o auai ai, ia i Wellington, ia aua foi fuafuaga a le aiga, faamaise foi le Atua ma faamafanafana atu i lau susuga i le fomai, aemaise le paia o le aiga, ia ona valaau paia le Atua se tasi o tinā o paaga le tatou leitio, ia paaga foi le ta polokalame. Ia, ta feiloai le vaiaso fou, faafetai tele lava mo le faasoa lenei taeao, manuia tele lenei aso lau susuga i le fomai, ia soifua ma ia manuia. Ia soifua ma ia manuia, faamanuia le Atua. Tai, ia soifua ia.